Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nyaj Foom, xeem Kwm nyob rau xeev Michigan. Kuv tuaj plam ntshis xwb rov qab txug lub caij lub nyoog kuv tuaj has xov xwm rau peb suav qhov dlawg. Nyob rau nub nua ces kuv yog fuas li fuas lawm has xwb, tab sis tseem yog li caag los xij, mej tuaj ntawm nuav lawm ces zoo sab tog txais suav qhov dlawg. Lub sij hawm tom ntej ntawm nuav ces kuv yuav muab tej nyuag xwm txheej kws tau tshwm sim nyob rau lub teb chaws Los Tsuas, teb chaws Amelikas ntawm peb nyob thoob peb plag npav teb ntawm nuav coj lug muab thaam saib muaj xwm txheej dlaab tsi tshwm sim, xws li tej xov xwm tau has ua ntu quas zug lug, es zoo sab tog txais suav qhov dlawg tuaj nrug kuv koom ntawm nuav hab. Xov xwm nuav has tawm nyob rau huv RFA, tawm tuaj nyob rau huv Poom Xas Lis, has tas Poom Xas Lis txia kuv tau rov qab lug nyab tau ib zaj ntxiv thaum lub 8 hlis ntuj, vas thib 29 2018, kws taag kag lawm ntawm nuav xwb, nyob rau ntawm lub zog Voos Ntuais hab nyob rau ntawm lub moos Poom Xas Lis, lub xeev Poom Xas Lis ntawd no ces thaum rau moos yav tsaus ntuj txug 9 rau 7 moos ntawd. Tej nag kuj tau nphau, qhov npwg dlej kuj tau hlub kawg ua rua txuj kev tau tu nrho kag, yeej moog tsis tau rua ntawm lub zog Voos Ntuais ntawd lawm. Ces tam sim no nyob rau ntawm lub zog Voos Ntuais ntawd mas laj mej pej xeem kuj txhawj xeeb hab nom tswv kuj txhawj xeeb kawg rua ho muaj lug sib cuag tsis tau, tsis paub has tas tej ncej fais fab los yog tej av ntawd nws puas yuav ruaj puas yuav khov. Tam sim no tej nom tej tswv taab tom yuav moog rov qaab tau lwm hab saib yuav paab cuam tau li cas nyob rau ntawm lub zog huv Voos Ntuais, Poom Xas Lis, lub moos Poom Xas Lis os. Tsis tas li ntawd ces xov xwm tsis has txuas ntxiv tawm tuaj moog has tas nyob rau ntawm moos Nab Npaj 28 nyob rau ntawm lub kheem Luam Pha Npaas los kuj muaj cov teeb meem tshwm sim, cov dlej kuj tau nphau pw lug ces ua rua cov nab pa pa los yog cov qhov dlej kws nom tswv tau ua tus thoj dlej coj lug mus rau suav dlawg haus ntawd los kuj txhaws huv tuab quas si hab dlej dlaaj quas ntuv yeej tsis zoo siv li, dlej ntawd puag taag huv tuab quas si li lawm. Ces cov dlej kuj tau lug moog nyaab puab tej khoob khoom los tej laj tej teb lug ntau yaaj ntau tsaav kuj tau raug kev pem sim ntau kawg nkaus. Nom tswv kuj tau has tas kuj maj ceev nrooj muab tej nplej tej noob koob noob tsaa lug mus rau tej khoo siv coj mus tso rau qhov sab sab rau qhov dlej kuj nce sai kawg nkaus nyob rau ntawm Nab Npaj na, lub moos Nab Npaj tej neeg nkaus tawm lub zej zog ntawd kuj tau raug cov pem sim ntawm huv tuab quas si. Tam sim nuav dlej nag tseem taab tom siv zug siv zug lug ntau kawg nkaus nyob rau huv ntawm Luam Pha Npaas. Tej Luam Pha Npaas tseem has ntxiv tawm tuaj has tas dlej nyaab nyob rau ntawm xeev Luam Pha Npaas sab ntawm nuav mas kuj yog muaj kev phem tau tshwm sim ntau kawg, qhov ntau heev mas li ntawm nuav, zaj nuav kuj muaj kev pluj kev tuag li rau tus tuab neeg, rau tus tuab neeg tau muaj kev pluj kev tuag nyob rau lub 8 hli ntuj vas thib 29 2018 vim yog dlej nag tau nphau quas npwg lug. Ces cov tuab neeg kuj tau mus ua laj ua teb puab tsis noog txug tej xuv xwm puab cua, ces tej zag puab lug mus hla dlej los lug nplees ko taw, ces yog has cas lawv qaug ces yog li nrug dlej lawm. Ces nyob rau ob peb lub nroog nuav ib lub moos kuj tuag ib tug, tej ntawd ces rau leej nyob rau lub xeev Luam Pha Npaas kuj muaj kev pluj kev tuag. Tam sim nuav ces puab kuj qhov tug puab kuj tub muab log lawm lauj, qhov tug ces kuj tseem tsis tau log. Nom tswv nyob rau huv lub xeev Luam Pha Npaas kuj tau xa tej zaub mov qhuav xws li tej zaub mov kuj poom lug tej mij tej ntawd moog pub rua cov laj mej pej xeem nyob rua ib puag ncig ntawm, nyob ib puag ncig rua ntawm Luam Pha Npaas ntawd kom puab tsis xob tshaib tshaib plab heev no los mas. Muaj xyaa lub zog mas kuj tau raug kev pem sim luj kawg nkaus. Kwv lam has tas lawv li tej nom tej tswv tau mus soj ntsuam kev raug kev puas tsuaj zag nuav, nyaj txag yog raug pes tsawg, yim phaav tawm lab kib, 8 billion kib no. Ces zag nuav yog ib zag kws yog tas pem sim luj heev nyob rau lub xeev Luam Pha Npaas. Xov xwm kuj tsis has txuas ntxiv li ntawm nuav, nyob rau Nab Nkeem mas puab tseem qheb cov dlej, Nab Nkeem ntawd, Nab Nkeem ib ntawd ces kuj muaj ntau ntau lub zej zog nyob rau ntawm sab qaab teb ntawm Nab Nkeem ntawd mas puab moog tsis tau lug tsis tau, puab moog yuav tsis tau khoom lug noj mas rua qhov txuj kev tsheej nyab tag, hab ib kem ib lub zog rau ib lub zog ces cov kev ntawd kuj moog tsis tau hlo le. Kuv xaav tau kev paab cuam lug ntawm tej nom tej tswv kom nqaa zaub nqaa mov nqaa dlej khuv huv moog rau puab haus, rau qhov tam sim nuav qhov dlej kuj dlej phwj taag huv tuab quas si lawm ces tsis muaj dlej haus hlo le lawm hab. Yuav moog ib lub zog rau ib lub zog, yuav moog ib qho rau ib qho los moog tsis tau, ces yuav tsis tau khoom noj, tsis muaj khoom noj khoom haus le. Ces xaav kom tej nom tej tswv nyob rau huv nab qhoom Vias Cas rau qhov xaav tej khoom noj khoom haus tej dlej kws tshab tshab moog rau puab haus. Nyob rau ntawm nab qhoom Vias Cas ces lawv nyob rau ntawm lub zog Xeem Dis, nab qhoom Vias Cas ntawd ces puab kuj tau has tas puab kuj tsis muaj dlej dlawb dlawb, dlej tshab tshab lug haus tuab yaaj nkaus. Xaav tau tej dlej tej mij tej nqaj tej zaub tej mov kaus poom tej moog pub rau puab noj. Tam sim nuav vim yog tus dlej Nab Nkeem ib es tau tso lug, dlej tau lug nyab puab, puab kuj khoom noj khoom haus kuj tau raug kev pem sij ntau kawg nkaus le. Ces paab cuam tuaj moog rau ntawm puab lub zog hu Xeem Dis ntawd mas kuj qeeb kawg nkaus tsis tau le lub sab xaav le. Ces tau moog txug puab tub tshaib tshaib plaab lawm no mas ces cov tuab neeg tau raug txom nyem nyob rau zag nuav ntawm tus dlej Nab Nkeem los yog lub dam Nab Nkeem ib ntawd tau tso lug nyob rau ntawm qaab pas dlej ntawd, lub zog hu Xeem Dis kws laj ntshe yuav muaj 1000 tawm tus tuab neeg tau raug kev txom nyem nyob rau zag ntawm nuav hab. Txawm li cas los nom tswv yeej yuav moog paab puab, tab sis qhov twg los dlej qhov twg los dlej xwb ces nom tswv kuj npaaj tsis yeej ces li cas los yog kev paab cuam yeej yuav moog kuj txug ntawm puab. Nyob rau ntawm moos Mab Has Xais, kheem As Tas Pws los kuj muaj cov xov xwm has le ntawm nuav tawm tuaj moog has tas dlej yeej tau nqhuab rov qaab phwj tuaj, nqhuab rov qaab phwj tuaj vim dlej nag yeej tsis tu ncuav hlo le ces dlej nqhuab zuj zus rau huv lawm nag lug kag dlej rov qaab phwj tuaj, nqhuab zuj quas zus rau huv nag lug kag ces dlej rov qaab fuam tuaj rov qaab phwj tuaj. Mas ib qho txaus ntshai kawg nkaus le. Ces tam sim nuav laj mej pej xeem kuj tu ncua tej zaub tej mov lauj, tu ncua ntau yaam ntau tsaav kawg rau qhov tas puab yeej npaaj tsis yeej le. Hab kev paab cuam los thoob pes plawg ntawm lub teb chaws Los Tsuas ces nom tswv los kuj yog ua tsis tau li caag hab lauj. Ces paab peg tshuav nraag, paab nraag tshuav tod, paab tod ces tshuav tid hab no ces txhaj le qeeb zog lawm. Nyob rau huv ntawm moos Mab Has Xais ntawd los xaav tau kev paab cuam kawg nkaus le no na. Xov xwm kws tsuas has txuas ntxiv nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas ntawd cov tub ntxhais kawm ntawv mej cov tsaum kuv nag hmo no ces mej yeej hnov cov xov xwm zoo le ntawm nuav, Vias Cas Times kuj has le ntawm nuav tas cov tub ntxhais kawm ntawv nyob teb chaws Los Tsuas tuaj moog xeem nces moog kawm ntawv college ntawd no ces taag nrho cov register no ces 14,000 tawm tus tuab neeg tau tuaj moog register, tab sis xyoo nuav ces puab tsuas yog 4,000 tug moog kawm nyob rau huv college xwb. Tsis tas li ntawd yog leej twg yuav moog kawm rau lub a xij twg los phab nej twg no los yuav tsum tau them nqe ntxiv ua rau cov tub ntxhais nyob tus yaj sab nyob txawv nroog txawv kheem tau tuaj moog rau huv nab qhoom Vias Cas huv puab kuj txhawj txhawj kawg nkaus has tas puab tub yuav tuaj ua ntej rau ntawm Vias Cas ntawd le ob nub los peb nub tuaj tshawb puab tej npe hab seb puab yuav moog xeem nyob rau hoob twg chaav twg hab nyob rau thaaj chaw twg mas puab tsum tuaj ntxuv. Tsis tas li ntawd puab tub siv nyaj siv txaj tuaj moog nyob ua ntej hab tseem yuav them tus nqe moog xeem rau ib phab nej ob phab nej le ntawm nuav puab kuj tsis muaj nyaj muaj txaj, puab tuaj los kuj tsis muaj txheeb tsis muaj ze tsis muaj lub chaw rau puab su, puab tuaj mus nyob rau huv ces puab kuj siv nyaj siv txaj lauj. Yog ib qho kws yuav siv nyaj siv txaj mus xeem ib phab nej dhau ib phab nej li no mas yuav siv nyaj txaj ntau heev. Mas puab kuj txhawj txug txuj kev yuav tuaj xeem ntaag rau college nyob rau xyoo ntawm nuav kawg nkaus le, has tas yog tuaj le ntawm nuav mas yuav poob nyaj poob txaj, yuav yog xeem tau xeem tsis tau ces ua rau nam txiv los kuj txhawj txhawj has txug kev poob nyaj poob txaj ntau heev rau ntawm lub teb chaws ntawm kev kawm ntaub kawm ntawv rau cov tub cov ntxhais hab. kev xov xwm teb chaws Nplog tej uas muaj li ntawm no xwb, cas tuaj plag seb kuv puas yuav tshawb tau ntxiv lug mus ntxiv qhov ntawm no hab os. Xov xwm has li ntawm no tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Phab Mab na. Lub teb chaws Phab Mab ces kuj muaj ib lub paag dlej tau tsis yog fais fab na, lub paag dlej ntawm nuav mas nug tswv nyob rua lub teb chaws Phab Mab yuav tsum txav tswj sab lug tau ib lub paag dlej mas yuav ca tau cov dlej li 266 million mej kob na, nyob rua huv lub paag dlej ntawd. Ces ntawm lub paag dlej ntawd mas yog yuav muab tau tseg ca, es tub laj tub teb thaum lub caij ntuj qhuav ces tau tso cov dlej ntawd coj lug moog ywg tej nplej tej laj tej teb ntawm huv tuab quas si. Nyob rua hnub Wednesday tag lug kag ntawm nuav le nag hmo kag xwb, es thaum 5 moos sawv ntxuv ntxuv ntawd ces lub paag dlej ntawd kuj tau tawg kag tuaj moog lawm lauj. Ces cov dlej nyob rua huv mas puab muab faib ua peb, xwb tas muaj peb thoob no mas thiab ob thoob yeej nchuav nthwv lug le lawm no. Ces thaum lub 8 hli ntuj vas thib 29 2018 no cov dlej ntawd tau nchuav nthwv lug nyab kag rua ntawm lub nroog hu ua Xab Vas. Ntawm lub nroog Xab Vas ntawm teb chaws Phab Mab ntawd kuj tau raug dlej nyab ntau kawg nkaus. Tag nrho los me pej xeem nyob rua ntawm thaj chaw ntawd yog 5400 tawm tus tuab neeg tau raug muab ntsaig tawm ntawm kaab dlej ntawm lub qhov chaw tau dlej lug moog ua koob ua loo ntawd. Tib txha kuj tau raug ntsaig moog nyob rua huv tej vaj, tib txha kuj tau raug ntsaig moog nyob rua ntawm tej tsev kawm ntawv. Coob leej ntau tug kws muaj tus txheeb tus ze nyob rua lwm qhov kuj tau tsiv moog nrug tej txheeb tej ze, tej kwv tej tij tau pem nyob rua qhov ntawd. Tam sim nuav mas cov dlej kws nyob rua hov mas puab yeej ib txwm tau rua qhov ntawd es yuav coj lug moog yug le 8000 hectare laj hab teb es yuav tau lug moog siv os. Ces lub paag dlej nuav thaum tawm kag ces muab faib ua peb thoob ces ob thoob nchuav nthwv lug le lawm na. Puab kuj tsis tau has tawm tuaj moog has tas puas muaj kev pluj kev tuag nyob rua ntawm zag ntawm nuav, tab sis nyob rua nag hmo kag xwb ces cov teeb meem nuav tau tshwm sim nyob rua huv lub teb chaws Phab Mab os. Tsis yog dam, yus ntsoov neb cob no has tas kuv has tas dam no hab os, tab sis puab lwm tus tas kuv has tsis tseeb no na. Xov xwm has nyob rua huv BBC News tawm tuaj mas tas koom haum UN los kuj tsis txaus sab rua nug tswv Phab Mab kws muaj rau tus thawj coj, thaum rau tus thawj coj nyob rua huv lub teb chaws Phab Mab kws yog cov nug tswv Phab Mab ntawd yuav coj moog, nug tswv Phab Mab ntawd tau xaj tab ham moog tua cov lug Rohingya, Rohingya txhais tsiv moog rua tom lub teb chaws Bangladesh. Koom haum UN xaav tau rau tug ntawd coj tuaj moog teem txim lawv le txuj kev teem txim hais ua txhum rua tej laj mej pej xeem, tua laj mej pej xeem, tab sis teb chaws Phab Mab kuj tsis leeg paub qhov ntawd has tas puab yeej tej ob no cov tswv ntawd yeej tsis tau moog tua cov tuab neeg Phab Mab. Tuaj lub caij nyoog ntawd Russia hab Suav kuj tas qhov kws Phab Mab ua ntawd los yeej tsis tau dlhau txuj cai pes tsawg no ces ua rua lub teb chaws Russia kuj yog muaj, lub teb chaws Phab Mab kuj luag ntxhi hab no mas. Teb chaws Amelikas has tas teb chaws Amelikas tseem tab tom taug qaab taug lw seb cov xwm txheej tau tshwm sim nyob rua ntawm lub teb chaws Phab Mab ntawd seb yog moog rua seem twg tag. Teb chaws Amelikas kuj tsis tau has le caag rua lub teb chaws Phab Mab le hab. Tog seb cov report los cov investigate nyob rua ntawm lub teb chaws Phab Mab ntawd neb puas yog lug ntawm cov nug tswv, cov nug tswv puas muaj feem xyuam lug moog txuam yuam tua hab mos cov quas puj hlawv vaj hlawv tsev tej ntawd no los mas. Thiab Amelikas tseem tog seb tej xwm txheej kws tau has ua ntu quas zug ntawd puas yuav tseeb los tsis tseeb, yog tas tsis tseeb no los yaj yuav xaus mus ua qhov tsis tseeb hab lauj. Ces xov xwm nyob rua lub teb chaws Phab Mab ces tsuas muaj le nuav. Nyab Laj teb ces Nyab Laj kuj ntes tau ib tug yawm yog cov South Africa na. Thaum lub caij nyoog nws moog raws rua ntawm lub teb chaws Phab Mab, lub teb chaws Nyab Laj ntawd ces nws kuj nqa 1.5 kilogram, ces yog cov heroin na, moog rua ntawd ces nus tswv kuj tau ntes nwg nyob rua xyoo 2016. Tes tam sim nuav nyob rua lub xaas txav txim teb chaws Phab Mab tau txav txim has tas yawg Africa dlub nyob rua South Africa ntawd no ces yawg Cosley los ntawd ces tau yuam txuj cai hab txuaj txuj cai nyob rua lub teb chaws Nyab Laj lawm ces puab txav txim muab nwg tua pov tseg no. Tab sis peb maj taug qaab tau lwm seb txuj kev txav txim zag ntawm nuav puas yuav muab nwg tua thaum twg hab lub teb chaws South Africa ntawd puas yuav lug moog has tau cheem tau puab tug tuab neeg kom xob tuag. Xwb xwm tseem has txuas ntxiv le ntawm nuav ntawm tuaj moog na. Cov xov xwm ntawm nuav has le ntawm nuav has tas lub teb chaws Suav, Suav mas tsaab kev li kev cai tas One China xwb, One China, Xinhua News kuj has tawm le ntawm nuav tawm tuaj tam sim nuav Suav txhawj txhawj txug lub teb chaws Suav cov tuab neeg laug laug ntawd coob zuj quas zug lawm ces yuav tsis muaj xwab tsis muaj xais txuas ntxiv tuaj moog lawm, rau qhov Suav yeej One China policy ntawd tau ntev quas loo lug ces tam sim nuav ua rua lub teb chaws ntawd cov nom tuab neeg laug coob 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 ces cov hluas tsawg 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 ces tam sim nuav nus tswv kuj tau txhawj xeeb has tas txawm yog tso cai rua laj mej pej xeem yug ob tug me nyuam los tam sim nuav laj mej pej xeem cia li tsis kaam yug ob tug me nyuam le lawm hab. Yog le ntawd ntshe yuav tau lug sib tham, yog leej twg tsis kaam yug me nyuam los ntshe yuav raug txim los yog has tas yuav nrhav ib raab kev li kev cai lug moog khu kom suav dlawg nws tau lug yug me nyuam xws le has tas yog leej twg lug xya me nyuam no ces yuav tso, nus tswv yuav tso tej me nyuam ntawd kawm ntawv hab yuav them nqe hoo maum tej ntawd huv tuab quas si hab kawm ntawv los kawm ntawv dlawb tuab quas si mas tuab neeg txhaj le yuav lug moog yug me nyuam los yog has tas yuav qheb kag tso cai rua seb leej twg yuav yug pes tsawg tug los yug. Tam sim no cov nyob yaaj sab toj roob hauv pes mas puab txhaj le tsis ntshai yug me nyuam xwb, cov nyob rua huv nroog tej ntawd mas puab ntshai yug me nyuam lawm. Vim kev nrhav noj nrhav haus mas sib txeeb noj sib txeeb haus, nrhav tsis tau txaus noj txaus haus, tseem yog tub tug me nyuam xwb los tub tsis koob ncauj lawm. Yog le ntawd ua rua lub teb chaws Suav tam sim nuav Suav qhov no One Child Policy ntawd ces dhau moog ua ib qho no kws ua rua cov quas puj quas yawg nyob rua lub teb chaws Suav ntawd tsis kaam yug me nyuam ntxiv lawm. Nus tswv kuj txhawj txhawj xeeb le, tes tam sim nuav nus tswv taab tom lug sib tham kawm qhov rooj nti has tas yuav ua le caag es laj mej pej xeem Suav le mas rov qaab lug xyaa me nyuam rua tshab, los yog yuav muaj ib lub cim cia li mus rau txim rua cov tuab neeg xyaa me nyuam ntawd, yog tsis xyaa ces muab rau txim hab los yuav ua le caag mas yuav lug mus dlawg tej teeb meem nuav kom tom ntej tom ub mas Suav txhaj yuav rov qaab coob zuj quas zug tawm tuaj. Tsis le ntawd ces Suav yuav pib tu noob zuj quas zug lawm hab no na, rau qhov Suav txuj kev noj kev haus sib txeeb noj sib txeeb haus nuav nruj le nruj coob le coob xwb ces nrhav tsis tau noj le. Lub caaj qos xwb los tau muab faib ob leeg noj, tuaj lub pob kws yuav muab faib rau peb leeg noj no ces xwm ca ib leeg noj xwb tsis ca peb leeg noj, xwm ca ob leeg noj xwb ca peb leeg noj ces peb lub qhov ncauj lawm no ces ib leeg noj ib lub xwb no haj li yuav tsaus plaab no los mas. Ces tam sim nuav Suav kuj yog muaj tej yaam zoo li ntawd tshwm sim nyob rua huv Suav teb chaws. Xov xwm kws has txuas ntxiv le ntawm nuav nyob rua huv Nation tawm tuaj moog has tas nyob rua ntawm lub teb chaws Khab Mes, nyob rua ntawm lub teb chaws Khab Mes yog kws ces yawg Hu Xees tom qaab lub xyaa hli ntuj, yawg Hu Xees rov qaab lug tau ua nom ua tswv nyob rua ntawm lub teb chaws Khab Mes ces yawg Hu Xees kuj kaam tso phab kas moos CRP le 14 tug tuab neeg kws thaum yawg Hu Xees tau muab ntes coj mus kaw rau huv qhov taub, tawm huv tsis qhov taub tas tsim nyog lawm, yog lub caij lub nyoog yuav tau muab cov nab kas moos nuav tso tawm, tab sis yawg Hu Xees tsuas ho tsis tau kaam tso yawg Kem Sokha tawm hab no na. Yawg Kem Sokha kws yog tug thawj coj, yog ib txwm yig yog tug lwm thawj ntawm yawg Sam Rainsy ntawd kuj tseem nyob rau huv tsev qhov taub no ces ca le mas saib saib tom ntej nuav seb yawg Hu Xees no puas yuav kaam tso yawg Kem Sokha ntawm nuav tawm los tsis kaam, ces peb mam tau qaab tau lw mus ntxiv seb tej xwm txheej kws tau tshwm sim nyob rua ntawm lub teb chaws Amelikas ntawd mas kuj yog kuj muaj ntau yam ntau tsaav kawg nkaus li hab os. Xov xwm kuv has li ntawm nuav tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws BBC News has tas Vav Txias kuj tau coj cov kam paam tua rog moog rua ntawm saab Syria ntawd mas kuj yog moog ntau kawg nkaus li lawm hab no. Ntshai rwg has tas rua qhov Russia has tas Amelikas kuj tau muaj kaam khwv vais coj thab ham moog coob heev, ntshai tsaav ib ntsis Amelikas laaj tuav ntawm Syria rua qhov cov tuab neeg ISIS los cov Islamic ntawd yeej tseem nyob coob heev nyob rua huv no los mas. Ces lawv Russia kuj tau coj li kws 10 lub kam paam tua rog tuaj mus nyob taag tsaws ntawd hab. Coj li ob lub submarine cov nas ntse ruam nyob rua qaab thu tau mus nyob rua taag tsaws ntawd huv tub quas si, qhov paub ntshai rwg tsaav ib ntsis Amelikas tuaj ho yuav tuav lub teb chaws Syria, rua lub teb chaws Syria yog ib lub teb chaws kws nws pheej yuam txuj cai feej si chemical no coj lug moog tuav laj mej pej xeem. Ces thaum muaj teeb meem li ntawm nuav lawm no ces has le yuav tau npaaj saib lub teb chaws Syria ntawd yog Russia yog ib tug txham caaj qaum ntawm lub teb chaws Russia, Syria. Yog has tas tsis ua li ntawd no ces tsam hnub twg Amelikas tuav ces yuav tsis muaj twg lug txheem ces Russia kuj tau mus nyob nreg nroog rua qhov chaw ntawd lawm. Cas hnub puav li puav tom ntej nuav saib txuj kev kws tshwm sim ntseeg tau los tas tej zag tom ntej nuav yog kev kws cov activity kws tau tshwm sim li ntawd ntshe yuav muaj kev sib ntaus sib tua nyob rua huv teb chaws Syria hab los tsis paub na. Ces peb mam tau qaab tau lw mus ntxiv saib puas yuav tseeb puas yuav tsum puas yuav ua li caag ntxiv tuaj moog. Ces kuv coj peb moog ntawm Amelikas qaab teb ntawm Venezuela ntawm nuav ces cov teeb meem kuj tau tshwm sim zoo li ntawm nuav nyob rua huv keeb kwm no ces thaum puab lug moog ua phab koom sam ntawm nuav ces peb yeej paub has tas teb ces yog suav dlawg le, nyuj los yog suav dlawg le, quas puj los yog suav dlawg le, aav suav dlawg le, ua tau lug ces yuav tsum faib sim txig sim luag. Tom qaab ntawm phab communist no tau muaj yeej lug ces lub teb chaws ntawd cov laj mej pej xeem kuj tau tsiv tawm ntawm Venezuela coob kawg nkaus. Tag nrho ntawm Venezuela ntawd yog 7% cov laj mej pej xeem kuj tau tsiv tawm lawm. Ces 7% ntawd ces muaj 2.3 lab tus tuab neeg tau tsiv tawm ntawm Venezuela moog nyob cov teb chaws puag ncig ntawm Venezuela li kws Colombia lauj, lug moog rua El Salvador lauj, lug moog rua Brazil lauj, Peru lauj, lug moog rua ntau lub teb chaws puag ncig nyob rua qhov chaw ntawd. Tab sis nyob rua Peru mas puab tsim tau ib rab kev li kev cai tshab, yav thaum u mas ua cai ntawv phaj ntas xwb ces moog tau lawm, tam sim no yuav tsum muaj phau passport, muaj visa mas puab txhad pub nkaag moog rua Peru. Rua ib hnub twg mas muaj li 3000 3000 tawm tus tuab neeg nkaag tuaj moog rua ntawm Peru. Yog Peru xaav le yuav tsum tau ua kuv nruj nruj, tsis li ntawd ces yog tuab neeg yuav nkaag tuaj moog rua ntawm Peru ntawd coob dlhau heev. Nyob rua ntawm saab Colombia no mas ntshe yuav muaj li 1 lab tus tuab neeg, mas kooj huv UN kuj txhawj xeeb kawg, tsis muaj ib lub teb chaws twg es tsis tau sib ntaus sib tua li na, es kev sib txeeb noj sib txeeb haus txom nyem xwb, es 2.3 lab tus tuab neeg tsiv tawm ntawm lub teb chaws. Li cas los ntshe Venezuela tom ntej no ntshe yuav muaj tsuav muaj rog lauj, rua qhov laj mej pej xeem tawm ntau heev. Puab yeej tsis muaj noj tsis muaj haus, tsis muaj roj sam tsheb, tsis muaj nyaj tsis muaj dlej tsis muaj num ua, muaj roj los tsis pub coj moog muag rua lwm qhov, rua qhov teb chaws tau muab puab ban tawm lawm no. Ces nyob rua ntau ntau lub teb chaws puag ncig ntawd puab kuj txhawj xeeb kawg. Nyob rua El Salvador no mas ib hnub twg xaav mas moog li 4000 lauj, tej tus tuab neeg nkaag moog rua huv hab os. Uas nyob rua Brazil los yeej yog ib hnub twg 500 leej 500 leej nkaag moog rua huv. Brazil kuj txhawj txhawj kawg. Brazil kuj tau tso cov thab ham tuaj moog zuv nyob rua Cas teb, txij li xyoo 2014 lug no ces ntawm Brazil ntawd los puab cov tuab neeg tau tsiv lug ua ntu quas zug, ces tam sim no Brazil puab tau txhawj txhawj xeeb li ntawd ces puab tso thab ham tuaj mus zuv lawm cas teb tsis yog tas tsis pub cov tuab neeg Venezuela ntawd nkag lug mus rua huv puab lub teb chaws, vim has tas cov tuab neeg Brazil nyob rua ntawm cam teb ntawd, thaum cov tuab neeg tsiv ntawm Venezuela nkag lug rua ntawm cam teb ces yeej muaj cov no tuab neeg sab phem pum tej ntxhais zoo nkauj ces muab mos, tej quas puj zoo nkauj ces muab dleev, ces tuaj mus nyag khoom lauj tsim txom rau cov tuab neeg Venezuela kawm toog nkag mus rua huv Brazil. Yog li ntawd nom tswv Brazil tsis xav kom muaj tej xwm phem ntawd tshwm sim rua lub teb chaws Brazil, puab yuav tsum tso tej thab ham tuaj mus caij tsuj nyob rua ntawm cam teb ntawd saib kev ruaj ntseg, tsam ntsis tej tuab neeg ua tuab neeg thab nam tawg rog nkag tuaj moog ces tsuas yog muaj teeb meem tshwm sim ces thaum kawg lub teb chaws Brazil yuav raug tib tiam tsis zoo kws ua tuab neeg sab phem, teb chaws sab phem no los mas. Nyob rua huv lub teb chaws Venezuela ntawd cov tuab neeg hluas hluas mas 53% tsis xaav ua tuab neeg Venezuela, xaav tsiv tawm ntawm teb chaws Venezuela moog ua lwm haiv tuab neeg, lwm paab lwm lub teb chaws li tuab neeg xwb. Rua qhov nyob rua huv lub teb chaws Venezuela ntawd yeej tsis muaj ib zaj npau suav hlo li lawm. Tsuas yog muaj pluag hab txom nyem, hab tsuas muaj sib txeeb noj sib txeeb haus, muaj laib muaj cuam xwb no ces tam sim nuav cov tuab neeg hluas hluas tsis xaav nyob rua huv lub teb chaws Venezuela hab tsis xaav ua tuab neeg Venezuela ntxiv li lawm, mas cov nuav yog cov ca sab yuav tsiv tawm ntawm lub teb chaws Venezuela ntawd moog ua dleb li dleb tau. Xov xwm tswv hav txuas ntxiv li ntawm nuav tawm tuaj moog nyob rua ntawm Amelikas teb ces nub nuav kuv kuj tham kawm qhov rooj quas ntim vim tsi Chrystia Freeland kws yog Canada tus Prime Minister kuj tau tuaj moog ntsib rua Amelikas tom qaab kws nov has tas yog NATO tus kab xuas kas khab ntawd kuj tau tuaj ntsib Amelikas hab thaam sib hu xeeb zoo kawg nkaus le. Tuaj ntsib yawg Robert nyob rua tim tsev dlawb tid thaam sib hu zoo heev le no ces yog Canada thiaj li tau tuaj tug Amelikas sib thaam has txug ntawm tsaab kev li kev cai kws nyob rua NAFTA, es nyob rua nws sab qaum teb Free Trade Agreement. Donald Trump has tas yuav tsum ua kuas ob peb tug tuab neeg yeej tub si, tsis txhob ua kom Canada hab Mev ntawd yeej xwb, vim has tas nyob rua lub teb chaws Amelikas nuav ib tug tuab neeg ua dlej ua num mas yog khu tsheb los yog has tas ua dlej ua num ua lub fais ua num mas twb yog neeg 12 dollar 50 cent, nyob rua Mev nyob 3 dollar 50 xwb. Ces yog li ntawd cov tuam txhab nuav yog ua free trade, cov tuam txhab nuav yuav tsum tsiv tag mus rua Mev, ces mus ua tuam txhab rua nrag xav cov khoom rov qaab lug mus muag rua Amelikas teb. Yog li ntawd no ces ua rua Amelikas swb ntau dlhau hwv lawm, ces has li yuav tsum tau txav se xwb xwb le no. NATO kuj txaus sab rau qhov has tas nws kuj muaj cai hab kuj yog tas yog lawm no ces yuav kom peb leeg yeej no mas yuav tsum ua kuas sib txis sib luag, tsaws Amelikas los muaj yeej, Canada los muaj yeej, Mev los muaj yeej, nyag nyob nyag ris xwb no los mas. Tsis txhob cais ib tug yeej ib tug xwb es qhov free trade ntawd mas qhov tsaab kev li kev cai NAFTA no mas yuav tau muab lawb moog no los mas yog es kuas sub Amelikas txhaj muaj yeej no. Amelikas tsis xaav ua tus swb no los mas es tam sim nuav ces Canada kuj tau tuaj thaam nyob rua tib tsev dlawb yaam kws ntug ntoo le na. Qhov xov xwm ntawd nyob rua Kaus Lim qaum teb hab Amelikas ntawd tom qaab kws Donald Trump tau txwv txav Mike Pompeo tsis pub mus rua Kaus Lim qaum teb ntawd no ces rua qhov has tas zoo nkaus li Kaus Lim qaum teb ua dlaab tsi los qeeb qeeb tsis moog li lub sab xaav hab zoo nkaus li tsis ua lawv li tsaab kev li kev cai tau loo muaj tib nyob rua teb chaws Singapore ntawd mas has li tsis pub Mike Pompeo mus rua Kaus Lim qaum teb moog tsaj ib ntsis txias lub sij hawm tsis tau qab hau dlaab tsi le lawv li Donald Trump has li tsis pub kom Mike Pompeo mus rau Kaus Lim Qaum Teb. Ces tsab xov xwm has tawm nyob rau KCNA, Kaus Lim Qaum Teb txhais has tawm tuaj has tas tseem yuav ua li cas los yeej tseem nyob rua rab xa nyas kws tau cog lug rua President Donald Trump. Tab sis Kaus Lim Qaum Teb ntawd yuav ua ntau yam los yuav tsum yog tau siv sij hawm, yuav ua tsis tau tau ceev. Tab sis txhua yam tseem nyob li qub li chaw no los mas Donald Trump mas tsis ntseeg has tas tshem puab tseem naj nub naj nub nyog hab tseem naj nub ua foob pob, tsis tau tau lug moog sim xwb. Ntshai sai sai tom ntej no puab tseem yuav sim hab lawm. Ces caag rau qhov has tas qhov puab feem ua feem ua li ntawm nuav no ces ua rua peb Amelikas teb ntawm nuav kuj tau txhawj txhawj xeeb kawg nkaus le na. Es hnub no xov xwm tes rau muag le ntawm no xwb. Ntawm nuav kuv yog Nyaj Foom has tawm nyob huv xeev Michigan tawm tuaj. Ces xov xwm tes kuv tub muab has li 18 19 qhov lawm lauj, es yog ntau kawg nkaus le. Es yog ntau ntau, yog kuv yuav nrhav kuj tau ib xuab moos ces kuv yuav tau siv sij hawm ntau heev le. Kuv dua ntsib suab qhov dlhawg le ntawm nuav, kuv nyob ntawm nuav koom suab qhov dlhawg hab es tsuas ho tso lub caij lub nyoog rua lwm leej lwm tug seb mej muaj dlaab tsi es yuav coj lug ntxiv los mej tsuas coj lug ntxiv rua ntawm lub caij nyoog tam sim nuav hab os. Es nyob zoo suab qhov dlhawg maj sib ntsib dlua.